Sakantikon rimchaksoa angni ia gitalgipa video-na. Indakeming da·o ding·ani gimin angade do·ga chola atchongbatronga aro angade chola uarang jakkantako angade ding·ka ganronga. Indakeming saobade chanchinaba donga, jakkanta cholarangko gane dongaiako ineming ding·a chakna gita man·ja, ching songode indakpil bilongen ding·a. Dakeming da·o babilsio mi song·ruro, cha tariuro, bidi tariro dakenga, ding·ani gimin do·gacholo dongengamo. Dakeming anga da·alosana vote-ko on·a, na·simangna anga aganatgen, ia jaksini gamchataniko, jakchin kam ka·enga, jakchin mi cha·enga, una angade jakpanasa tut dakbaiane, jakpani, jakni gamchatako chanchinbana, angade jakpana phone ba·a, dakeming na·simang bang·a sana sana support ka·a, dakeming jemangan an·tangni support ka·aniko ma·siatna gita sika, na·simangba angni video comments ka·e aganatbo, indiba gisik sanabe angni jakpana phone-ana, indiba an·tangtangni namnikasa, an·tangtangni kusi ong·anasa, gimikan phone-genmo mitamrangde, dake an·tangtangni namnikgipana phone jagenchimode, gisiksa mitamde ong·gija dake comment ka·a, ini gimin aganatenga, an·tangtangni namnika, darangba kudrana gita man·ja, jinaba phone-aigenmo. Dakeming angade jakpana phone jagenchimode da·atamde mi cha·jawachim angade, ia jakpachi mi cha·jawachim. Indiba angade mekana ia jakpachi mi cha·ani giminan, kam ka·ani giminan anga ia jakpana on·a. Jemangan bukna phone-a, lootersna phone-a, ia mangde buko mi sachake cha·bo, jakchi cha·na nangja, ku·sikchi nige nige cha·bone. Jemangan bukna phone-a, jemangan lootersna phone-a, na·simang iano iakon jakpa dake cha·e bujok, jakchi mi cha·na bijokne, jemangan ia jakpana phone-ja, jakpachi mi cha·nabe, anga aganatenga na·simangko, da·atam dipatan na·simang bukna, lootersna phone-giparangde jakpachi mi cha·nabe, ma·sijok, angaba bukna, lootersna phone-genchim ong·ode, jea, jakchi mi cha·jawachim, indiba angade, an·tamo maichi mi cha·gen ine chanchinbana, jakpana phone bajok. An·tamo jakpana, ia jakpana phone jagenchimode, miatamba mipingba cha·na man·jawa ineming angade, jakpana phone-aia. An·tangtangni namnikgiparangna phone-aniko ia comment-o janabatbo aro aganatbo, intakeming sakantikon mittela, ianon video-de dongtongainok.